Það er gríðarlega fegin rugla bara að vera komið 2 stig. Já, það er langt síðan síðast. Já. Það var mjög ljúft. Það var rosalega. Og hérna bara þetta svona maður fekk svona tilfinningu eins og við verið í síðustu leikjum þegar lentum við vandræðum hana eftir 10 mínútur seinni bara og en svo bara þú veist ég veit ekki svo bara gerðist eitthvað við hérna komum leikhlé og hérna skipulögum okkur aftur og þá kom svona fannst mér gamla gróttuliði frá því fyrra svo sem var oft í vesenni en það er svo góð dísilvél sem mallaði og kláraði leikinn á síðustu og ég ætlum að við hefum bara hérna byggja á þetta Það var rosalega eins og segi kaflaskipti leikur þið byrjið bara 3-0, 5-1 virtist allt í stökkasta lagi já, nánast alla fyrri hálfleikur þannig lagað Já, svona framma kannski 20.000 mínútur við þurfum að laga það þegar við erum komnir eins og við erum komnir í 11-7, 11-6 eða eitthvað að halda áfram, við erum alltaf í einhver göngutúr á bolta þegar við erum komnir yfir og við keyrum alltaf fyrsta kortir og svo hættum við sko en svo gefum við í aftur húst, þegar við erum á fullu þá erum við nokkuð góðir sko Já, lokakaflið hér svona komnir þremumörkum undir og virtist vera að tapa enninni stigunum Já, markvæslan hjá þér, flott vörn, skilar sér til hús Já, vörnin var góð allan leikinn, það voru skot svona sem að hérna lágu inn, veist, sem við kannski hefði getað varað ekki en það var bara, veist, skiptum við markmann og það skiptir einhver máli það bara hittir á góðan dag og veist, Lalli var góður í fyrri og dett svo niður og þá verðum við maður að geta skiptum og breytt, sko Aðalega bara kriðilega mikilvægt að það var að fá sigur aftur Já, það búið að vera Nei, ég segi kannski ekki þungt yfir okkur en hérna við tókum sátum okkur lengi eftir F-áleikin síðast inn í Kaplakrika og hérna og ræddu málin og menn hafa komið með allt annað hugafar inn í leikinn nei inn á æfingar og inn í þessa viku sko ekkert endilega handboltalega heldur bara svona félagslega að þjappa sig saman og vera að gera þetta meira sama það hefur komið hérna Rósa Klefanefndin hún kom með PlayStation tölvunni í klefa og menn hafa verið að hanga miklu meira saman og það bara það er hluti af þessu og skila sér Ok, ertu góður í PlayStation? Ég ekki búin að skora marg fjórum leikir og tapa þeim öllum og búa að sekta mig út allt þannig ég mjög lélugur í Þú ert í slæmi mál? Já Takk